Den Alldag vun engem Adjoint vum Pelotonchef, wéi mär et och an der Arméi nennen, den 2IC, deem säin Dag ass u sech an zwou Partien opgedeelt. Déi eng Partie ass dat ganz Logistesch vum Peloton, dat heescht alles wat Munitioun an och Material wat erausgeet fir op den Exercice, dee kuckt, dass alles an der Rei ass. An déi zweet Partie ass och an den Exercicer selwer eben d'Sektiounschefen ze kontrolléieren, respektiv deenen och Tipps an Tricks ze ginn, wat en eben als 2IC eben iwwert seng Karriär alles geléiert huet an da kann dat och weiderginn. Meng Motivatioun ass haaptsächlech, dass ech am Laf vun der Grondausbildung gemierkt hunn, dass een awer eng relativ grouss Panoplie vu Méiglechkeeten huet, virun allem als Kader, spéiderhin als Ënnoffizéier respektiv Kaprol oder och Offizéier. An beim Ënnoffizéier gefält et mir eben, dass een an jonke Joren nach relativ vill mat de Leit um Terrain ënnerwee ass, wou een eben nach enk mat de Leit zesummeschafft a wat een dann am Grad e bëssen avancéiert, e bësse méi eeler gëtt, dass een dann och d'Méiglechkeet awer huet, sech e bëssen zeréckzezéien, eng Bürosplaz ze kréien an dann awer och de familiären Aspect net ze vill ze negligéieren. Dat heescht, déi Evaluatioun vun der Karriär als Ënnoffizéier huet mir am meeschte gefallen, dowéinst hunn ech och de Choix als Ënnoffizéier getraff, fir déi Karriär dann eben anzeschloen. Mäi Parcours bei der Arméi, u sech hunn ech als Zaldot ugefaangen an du krut ech eben d'Méiglechkeeten als Zaldot zwou Auslandsmissiounen kënnen ze maachen, zweemol am Kosovo an dunn hunn ech och de Wee ageschloe gehat fir als Ënneroffizéier. Esou sinn ech dann zwee Joer an d'Belsch an d'Ënneroffizéierschoul gaangen. Wou ech dunn zeréckkomm sinn, hunn ech nach eng Missioun als Sektiounschef gemaach, nach eng Kéier am Kosovo, an elo sinn ech als 2IC an engem Training, fir da kënnen am Mali deployéiert ze ginn. Éierlech gesot huet mer mäi Parcours bis elo esou gefall, dass ech näischt wéilt änneren. Déi Erfarungen, déi ech bis elo an der Arméi gesammelt hunn, déi Responsabilitéiten, déi ech bis elo gedroen hunn, déi mech weiderbruecht hunn, hu mer am Endeffekt och am ziville Liewen vill bruecht. An ech wéilt schlussendlech dowéinst näischt änneren an ech giff jidderengem roden, dat heiten op d'mannst eng Kéier ze probéieren. Wann ech d'Chance eng Kéier géing kréien, fir bei Null unzefänken, hätt ech u sech net esou vill geännert. Déi eenzeg Saache wou ech géing vläit änneren, niewent menge Missiounen hunn ech och nach deelgeholl u groussen Exercicer an dat géing ech duerch Missioune géingen ersetzen, mee dat wär awer wierklech dat eenzegt wat ech géing änneren.